Эфирда авайди «Вахтар ва инсанар» тӀвар алай чи дидед чӀалал кьиле физвай нубатдин передача ва адан автор, ам кьиле тухузвай зун, Исамудин Агьмедов я. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу ватанэгьлияр. ЦӀинин 2013 лагьай йис Дагъустан Республикадин ва Россиядин культурадин лайихлу деятель, машгьур шаир, «Лезги газетдин» литературадин редактор, чаз виридаз, вири халкьдиз сейли шаир Мердали Жалилован юбилейдин йис я. Къе ам вич чи передачадин, чи студиядин мугьман я. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу шаир. Абад хийир хьуй. И йикъара куьне меркезда, чаз малум тирвал, шад гьалара, гегьеншдиз куь 70 йисан юбилей къейднава. Вири республикадиз, иллаки чи патариз, лезги ерийра, и чӀехи вакъиа зурбаз машгьур хьана, и вакъиади гегьеншдиз ванна. Гьина ва гьихьтин гьалара кьиле фена и вакъиа? Гьуьрметлу Исамудин стха, гьакъикъатдани зи юбилей лезги ватанда са шумуд варз идалай вилик къейд ийиз башламишна. Башламишна ДаркӀуш-Къазмайрин юкьван школада зи еке дуст, сегьнедин гъед Абдукъадир Сайдумован ватанда. Гьадан мукьва-кьилийри, гьадан ученикри. Ана школадин директор авайди, Севзихан муаллим. Эхь, гьам адан хтулар, халуяр я абур. Гьам яни тешкилатчи? Эхь, тешкилатчи, школадин директор, санлай вири коллектив ана зурбаз иштиракна. Ана фена зи суварин мярекатар, за сифте яз кӀвалахай Тагьирхуьруьн Къазмайрин школадиз, Мегьарамдхуьруьн райондин. Гьанани вири коллектив кӀвачел акъвазна, мектебдин аялар, муаллимар, абурун чӀехи пай виликдай жуван тарс гайибур я, диде-бубаяр, са еке межлис, еке шадвал къурмишна а коллективда. Ана зи межлисар фена Самурдиз. За Самурдани кӀвалахнавай кас я. И са хейлин йисара яшамишна хьайи чка я, кьвед лагьай ватан хьиз. Анани гьа аялри, муаллимри, гьабурукайни чӀехи пай жуван тарс ганвай ученикар я виликан, еке шадвал авунва и саягъ. Муькуь шадвилер библиотекайра, мектебра, ачух тарсар тухунар, кӀелунар, тешкилунар, ибур хьанва. Гьа кӀвалах давамни жезва, заз къвезва телер, чарар, зенгер, тебрикар. Гьеле са пай ина, атӀа яргъал шегьеррани, патав гвай Азербайжан Республикадани атанва, къвезва мадни тебрикар. Им лагьай гаф, гьа вуна лагьайвал, ван атанва, ван къвезва, жемятдиз хуш хьанва и кӀвалах. 70 йис са еке девир я инсандин уьмуьрда. И кӀвалах къейдзава газетдин сувар хьизни, чи лезги журналистикадин, лезги литературадин. ГьикӀ лагьайтӀа, за са 35 йисуз саки, лап бинедилай гьисабарда, гьадалайни артух, 50 йисуз къуллугъзавайди я жуван хайи лезги чӀалаз, лезги литературадиз, лезги культурадиз. Лезги халкьдиз, санлай, санлай лезги халкьдин руьгьдин къанажагъдиз. Гьавиляй ам гьа дережадин сувар хьизни къейдзава. Ина меркезда жуван кьве хизан санал кӀватӀна за. Зи хайи веледар, балаяр жуван, и заз кьисметди ганвай «Лезги газетдин» хизан. Гьа 35 йис за гьа газетда кӀвалахиз хьанвайди я. Акалахъзи икӀа санал кьве хизан кӀватӀ хьайидалахъзи шадвилер, суварар мукьва-кьили галачиз, ярар-дустар галачиз жедайни яни? Ва. Жен ийидайди я, ахьтин мярекатар гьа маса жуьрени кьиле фидайди я, амма Мердалидин межлис ваъ, ам маса жуьре ваъ. Ана гьакӀ хьана. Залай вилик чпи, лагьана, ви мярекат гьина жезвайтӀа чаз чирай кван. Абуруз чизвай, гьана яни лугьуз хабар. А межлис зун, жув Дакъуспара, кьакьан дагъларин макан, Шалбуздагъдин къужахда мигерагъ хьанвай, чӀехи хьанвай инсан яз, Шагьдагъ. Ма адалай кьакьан кӀукӀуш авани чахъ? Ва гьа тӀвар алай ресторанда кӀватӀ хьана, гзаф хъсан гуьрчегдаказ туькӀуьрна авунвай чка, гьа дагълариз хас тӀебиатни гъанва аниз, булахар, къушар, гьана жезвай гьайванрин, абур къаматар, шикилар, иллаки инсанрин къаматар, крар, дагъвияр я. Вот гьа чка акурла хьи чи жегьилриз, зи хизандин векилриз, гьанлай хъсан чка авай туш. Квез гьанай бегенмиш ятӀа, зунни гьаниз къвезва. ИкӀ 25 лагьай майдиз вични календарра, юру календарда ам Африка азад авур югъ яз гьатнавайди я. Муькуь патахъай ам язва, эхиримжи зенг язва чи мектебра, аялар патал, муаллимар патал гьакьван важиблу ва гьакьван шад сувар. Ма ахьтин важиблу месэлайрал гьалтнава зи суварни, заз чиз, расалмиш хьана, амма гьакӀ расалмиш хьана, амма лап еке шад жедай кӀвалах я. Гьавиляй ам гурлудаказни фена заз чиз. Са тӀимил кьван и межлисдикай гегьеншдиз суьгьбет ая, гьихьтин ксар ава, тӀварар кьаз жедачни квевай? Так, ну, редакциядин коллектив авай чӀал за лагьана вири, ну, за абур мугьманар яз кьазвай туш, абур лап рикӀ алай инсанар я. Заз университетда тарс гайи профессор Гьажи Гьусейнович Гашаров, зи хуьруьнви, захъ галаз и яратмишунрин рекье еке кӀвалахарзавай гьамиша, Къурбан Халикович Акимов. Заз еке спонсорвилин куьмекар ганвайди я, жувакай кхьенвай монография Къурбан Халиковича, Мерд Алидин мани лагьана. А монография чапдай акъуддайла хьи, вот, техуниверситетдин профессор Идрис Абдуллаевич Оружев атанвай, анхъ еке медицинадин рекьяй кӀвалахзавай чи Сиражудин Мехтиханов, анхъ зи еке юрист авайди я, еке законрин жигьетдай чирвилер гузвай Зият Бедирович Седрединов, гьа саягъ еке адвокатвилин тежриба авай къурушви хва Гьатем Шамсудинович Ражабов. Квез аквазва хьи, ибур анхъ еке эцигунрин устӀар, еке ихьтин лезги интеллигентдин, культурадин крарик вичин пай кутазвай Нурали Мегьмандаров, Ярудагъ тӀвар алай фирмадин генеральный директор, еке эцигунрин сагьиб, Россиядин Федерациядин лайихлу эцигунардайди. Вот икӀ ихьтин ксар, а еке тамадани, республикадин кьилин акушер-гинеколог, духтур, гьакьван аялриз, бицӀекриз, дидейриз, гьабур саламатдиз хуьз, дуьньядал акъудиз кӀвалахзавай Азедин Мурадович Асетов, гьадан кайвани къизилдин математик Мафи Назировна Юзбегова, ибур килиг садра гьикьван аватӀа, гьихьтин хъсан ксар. Машгьур инсанар я. Машгьур инсанар я. Чебни къизилар хьиз михьи ксар я, пак ксар я, и халкьдиз, лезги халкьдихъ галаз санал вири Дагъустандин халкьариз гьа саягъ куьмек гузвай инсанар я. За ахьтин ксар жуван патав хьунал гзаф шадни тир. Кьиляй тухвана? За лугьузвачни, кьиле тухванвайди, кьилин тамада язвайди Азедин Мурадович. Адан патав верховный тамада лагьанвай за кьилин редактор Агъарза Узаирович Саидов. Хизандин чӀехиди. Ам галачиз, ну, тамадайрин команда къулайзавай, хъсанзавай. Гьа амай ксарни, гьар сад кьилди къачуртӀа, абур тамадаяр я. Зи дуст Шагьабудин, далдам зуьрне алачир мехъер. Адан патав Къагьриман Ибрагимов. Дербентдай атанва Эседуллагь Наврузбегов, анал фикирдай акъатзавай. Ихьтин чи кьилин режиссёр, театрдин еке, искусстводин еке векил, драматург. Ибур гьар сад са еке личность, еке инсан. Абурукай яргъалди рахаз жезвайди я. Къаябар культурадин уьмуьрда. Ибур санлай къачурла зун фейивилел, тухванвай тегьердал, иштиракнавай тегьердал рази я. Гьуьрметлу шаир, куьн гьамиша гьерекатда авай, гьамиша датӀана кӀвалахзавай, кӀвалахдин къайгъуда авай, халкьдин хци месэлайрин къайгъуда авай шаир я. Алай вахтунда, яни эхиримжи йисара цӀийи квел машгъул я, гьихьтин месэлаяр вилик акъвазнава шаирди, яни куьн? Ну, за шаир язни, газетдин векил язни, халкьдин дердийрин гьамиша гьа къайгъуйрин яцӀа хьана кӀанзавай кас я. Кьисметди гьа пай гайинвай кас гьакӀ хьун лазим я. Лезги ватанда зун тефенвай, зи кӀвач эциг тавур хуьрер тек-туьк ама агакь тавунвай. Белки зун кьисмет аматӀа, гьа кьакьан кӀушрал генани хъфида. Ахьтин, ну, яргъалай хьайитӀани заз а хуьрер акунвайди я. Месела лугьун хьи, Шарвилидин ване синел акьахай чӀавуз, анлай а Шалбуздагъдин а патаз килигайла, гьа дере, хуьрер амач, тӀварар амай. Игъирив агакьна, агъаз хъа, Къурукал алай башламишна. Ахьтин дередиз гьакьван гуьрчег аквадай чка я хьи, гьам икӀ Тхунчадал алай хьиз. Гьакьван, Мацари дере тушни куьне лугьузвайди? Адалай анихъ Мацари дере, им Мугъулахъ дере лугьузва абуру, гьана виниз. Ана Ухулрик са тӀимил кӀвалер амазма, са вад хизан ама лугьузва. Аниз кӀанзавай шегьре машинди рехъ. Экв тухванвай чка я. Хъсан яйлахар, хъсан булахар, цуькверин къияматар. И машинди рехъ авачирвиляй, ана авай саки вири хуьрер эвичӀна арандиз, тӀварарни кваз квахьнава, ма, месела, гъанал Бут-Къазмайрал гьа Ухуларни ала, Мацарни ала, а патай эвичӀнава, или Советский хуьре къачуртӀа, гьа патай эвичӀнава Ялцугъар, Флискъар ва масабур. Гьа саягъ ана, гьа чи дереяр буш хьанва. Гьайифни чӀугвада. Им са еке месэла я писателдин виликни, дагълар хуьн, куьгьне хуьрерал чан хкиз алахъун, вучиз лагьайтӀа чи асиррилай инихъди а дагълар хвейибур чи бубаяр я. Терекмаяр, малдарар, саларбанар, агъадар, магьсулдарар, и гамар хразвай чи устӀарар, гуьлуьтар хразвайбур, маса, маса, вот ибур кӀвалахар, хцикьар гьалун, кӀуртар куьн, цлар эцигун, кӀвалер эцигун, муькъвер хкажун, ибур гила а дереяр буш хьанва, амач. И карди лап екедаказ рикӀик тӀарвал кутазвайди за 92, 93 лагьай йисара гьа месэлайрай еке макъалайрин са жерге кхьенвай. Гьа дередин хуьрерикайни, и хъа чи Кьуьчхуьрдин хуьр акурла ахьтин кхьенвай затӀар ава. Абурай заз милли культура, милли тарих хуьнин проблемаяр винел акъуднавайвиляй сифте яз чи Дагъустан Республикадин культурадин лайихлу работник лагьай тӀвар гьа чӀавуз ганвайди я. Гьадахъ галаз Дагъустандин къизилдин перо, адан гуьгъуьнлай къизилдин лекь, и премиярни гьа гьахьтин важиблу месэлаяр къарагъарнавайвиляй ганвайди а шейэр. Чаз гила вилик маса месэла, чӀал хуьн, чи тӀебиат хуьн. Чи тӀебиатдиз гьинза са хьанвай хьтин, жезвай хьтин зарар, вични санани авачир хьтин чаз Самур-там тӀвар ала. Зун ана яшамиш хьайи кас я. За ани тӀебиатдикай лезет хкудиз хъсан эсерар, инал зи вилик квани «Къацу къашар» ктаб. За гьана кхьенвай ктаб я. Ина асул метлебни къацу там, къацу гамар чи, чил, тарар, тӀебиат хуьн гьарайзава. ТӀебиат хуьн им чна чи инсаният хуьн я. Чун хуьнихъ я. Пакадин хуьнихъ я. Гила Самурдин там акурла хьтин, Самур вацӀун кьерер акурла хьтин, цагъамламиш хьана, къамишламиш хьана, тарар тӀимил хьанва. А вахтарин тарарин жинсер аквазмач, къарагъаш тар аквазвач исятда. Гьихьтин къаркъу тарар авайди, куьгьне абур аквазмач. Гьихьтин мегъуьн тарар. 12 аял акъвазна икӀ, гъиле гъил кьурла хьтин, агакьдачир. Кьве тар авай гьа вахтунда за кӀвалахай тир Къазмайрин школада гьаятда. Гьахьтин тарар авайди Хтун Къазмайрин школада гьаятда. Абур амач. Амач, вучиз лагьайтӀа тӀебиат маса жуьре хьанва. Гьа чӀавуз авахьзавай къарасуяр. Зун гьа школадин патав аялар экъведай тир вире хьиз. Исятда гъваниз эвичӀна грарай агъуз, яд къачуз мажбурзава. Тарар, куьне лугьузва, чӀехи зурба тарар амач, атӀузва. Къайдасузвилелди тарашзава, атӀузва. къадагъа амач, кьил кьадай кас амач, винелай гуьзчивал тухудай кас амач. Вири тахсирар гьанай къвезва. Вири месэла. Маса месэлаярни хьана. Абур къе са къуз хьанвай кӀвалахар туш. Зун ана 70 лагьай йисуз кӀвалахнавай кас я. 70 лагьай йисалай инихъ зи бес гьа зиянар гунар пара патарихъай хьанва. Гила гьадалайни фенва маса кӀвалахар арадал атана. Гьихьтин еке районар, Мегьарамдхуьруьн район, инлай къачун Дербент район, анлай Кьацумхуьруьн чи Сулейман-Стальский район, ахьтин Рутул район. Акьван емиш-битмишзавай чкада са консервный заводни амукь тавун, им вуч лагьай гаф я? Садни эциг тавун вуч лагьай гаф я? Ахци гьа эцигиз башламишай консервный завод тармарна тефей падни амач. АтӀа, это, Герейханован совхозди гьихьтин заводар авайди? Амач. Гьа за кӀвалахай Тегьирхуьруьн Къазмайрал гаддин, кьуьддин кӀвалахдай Тагиркент агрофирма лагьана. Гьуьрметлу тамашачияр, гьамиша хьиз рекламадал элячӀдай вахт хьанва, адет тирвал. Гьуьрметлу шаир, давамара куь фикир. Яратмишунрин муькуь тереф лагьайтӀа, шаирвилин рекьяй, исятда зи «Кефчи дуьнья» кьил ганвай, саки 20 печатный листини, им лагьай гаф я, са 400 чин авай, эхиримжи йисара кхьенвай фельетонрикайни, махарикай, шииррикай ибарат ктаб акъудиз гьазур хьанва. Им мукьвара ама чав агакьзава. Яни им алай вахтунда куь гъилевай кӀвалах я, туш? Гьа ктабда авай месэлаярни, жув газетда кӀвалахзавай кас яз, гьа и вуч месэла ина аватӀа газетда, ктабда авай месэлаярни, гьа чи халкьдин, гьа фельетонар вири чи чилел жезвай крарикай я, гьаларикай я. Гьа махарни гьабур я, гьа шиирарни. Чи халкьди къанажагъ кьиле физвай маса дегишвилерни я. Чи аламатар, керематар гьабур талукь я. Ну, идалай гъейри за исятда «Просвещение» тӀвар алай фондуни мергьяматлувилин, баркаллу хуьруьгви рухвайри, Абдулкеримоври, Магьмуд муаллим кьиле аваз, и мукьвара гьадан вичин юбилей къейд авунвай 80 йисан. Амма еке хъсан крарихъ кьил кутазвай са фонд я, вични чи кьиблепата хьана, за а кардикай лезет хкудзавайди я. Аллагьдиз шукур хьуй, чи пата гьахьтин сад кьванни фонд хьана. Мектебриз вичелай алакьдай куьмекар гун, компьютерар рекье тун, кӀелиз кӀанзавай ксариз, аялриз иллаки кӀвале акьван таъмин тушир, кесибвал авай, гьабуруз пулдин куьмекар гун. Адалайни гъецяй а фондуни вичин къуватдалди Дагъустандин халкьдин шаир Хуьруьг Тагьиран цӀи гьадан 120 йис къейдзавай зулухъ хъсан ктаб, кьве паюникай ибарат, алатай йисуз акъуднава. Исятда 21 автордин эсеррикай ибарат 20 печатный листиникай, гьамни 400-елай виниз, 500-ев агакьна чинар авай лезги шииратдин кӀватӀал хкянавай эсерар я. Гьамани Хуьруьг Тагьир бубадин 120 йисан юбилейдин лишандик кваз гьа и «Просвещение» фондуни акъудзавай ктаб я. Ктабдин материал кӀватӀун, гьазурун абуру завай тӀалабна, за кӀвалах гьабурун рикӀиз кӀанивал, зи фикирдалди кьилизни акъуднава. Жавабдарвални я. Ам еке жавабдар месэла я. Ана классикар ава, Етим Эмин, СтӀал Сулейман. Яни чи халкьдин культурадин, литературадин ирс, амма чӀехи, дерин дувулар авай, еке мумкинвилер авай, гурлу, гужлу вацӀ хьиз физвай гьерекат я ам. Гьа гьерекат къалурун паталай туькӀуьрнавай ктаб я ам. Спонсор флан кас. Магьмуд Абдулжелилович Абдулкеримов, Дагъустан Республикадин лайихлу муаллим. И мукьвара вичиз Дагъустан Республикадин вилик лайихлувилерай цӀийи орден ганвай кас, за гилани гьадаз а кӀвалах гьа фондунизни кьилди вичизни мубаракзава. Сагъ хьуй. Мад хъсан агалкьунар хьурай. Ахьтин рухваяр сагърай, абур чахъ декӀени пара жен чи халкьдихъ. Абур авазвайди, ну, кӀватӀ, гьабур санал кӀватӀна кӀанзава, садна кӀанзава. Гьа везифани чна и газетдин куьмекдалди ийиз алахънавайди я. Ина гьихьтин викӀегь лезги аватӀа чна адакай хъсан-хъсан материалар гузвайди я. Иллаки ихьтин месэлайрин кьил кьадай касни газет хьун лазим я, халкьдин кьилин газет. Ну, газетдиз гьавайда лугьузвай туш, лезги халкьдин, миллетдин руьгьдин къул. А къулав вирибуруз чка гвайди я, намуслу ксариз, гъейратлу ксариз, иллаки яратмишзавай викӀегь ксариз, мадни артух, яни ам халкьдин къуват санал агудзавай алатрикай, чкадикай сад я. Парабуру гьаниз гьамиша лугьун ийизвай лезги кӀвал, ирид лагьай мертеба лезги кӀвал я, лезги къул авай, лезги руьгь авай. Июндин вацран сад лагьай югъ, малум тирвал, вири дуьньядин аялар хуьдай югъ яз къейдзава. Гьахьтин суварин югъ яз календардани гьам яру рангунал къейднава гьа югъ. Заз лугьуз кӀанзава хьи, куьн аялар патални чӀехи зегьметар чӀугунвай шаиррикай сад я. Аялар патални куь къелемдикай гзаф эсерар хкатнава. Газетда, маса ктабра, макъалайра. Имани ашкара кӀвалах я ман. И гьакъиндай, и вири дуьньядин аялар хуьдай йикъан гьакъиндай къе гьихьтин баянар гуз жеда квевай? Амма чи календарра гьатнавай гьакъикъатдани еке метлеб авай, еке мана вичик кутазвай югъ я, вири дуьньядин аялар хуьдай югъ. Кар анал ала хьи, Ватандин чӀехи дяве, амма дуьньядин кьвед лагьай дявени гьам я. Куьтягь хьайила, дуьньядал Европадин уьлквеяр къачун, чи Советрин Союздин са пай, саки гитлерчийрин, вагьшийрин, душманрин кӀукӀварна, тергна, ана гьикьван етимар. ГьакӀ и чи далу патани, бес бубаяр хтанач, стхаяр хтанач, гъуьлер хтанач, аялар гзаф хьана етим. Гьабурун иесивал авун, ам лап еке жавабдар месэладиз элкъвенвайдалай дуьньядин дишегьлияр, уьлквейри, 51 уьлкведин саки санал са конгрессдиз кӀватӀ хьана, зун гъалатӀ туштӀа, 1947 лагьай йисуз конгрессдал гьахьтин дишегьлийрин, дидейрин эвер гун, кьин кьун хьана, дуьньядин аялар хвена кӀанзава. ЧӀехи несилри, диде-бубайри, чӀехи стхайри аялрин патахъай садрани секин тахьана, яваш тахьана къайгъу чӀугуна кӀанзава. Аялар чи гележег, дуьньядин гележегни аялар я. Гьа вахтарилай инихъ а югъ къейдзаватӀани, ну, чун шагьидар я, дуьньядал я дявеярни тӀимил хьанач. Санал секин хьанатӀа, муькуьнлай къарагъзава. Я етимрин кьадарарни, етим аяларни тӀимил хьанач. Гьадалайни, дявейрилайни башкъа, и чи маса уьлквейрикай рахун тийин гьа жуван уьлкведа, жуван республикадани акьван диде-бубадал чан аламаз етимар жезвай аялар йисандавай артух жезва. Начагъ яз бедендикай хкатзавай аялрин кьадар артух жезва. Яшарив агакь тавуна рекьизвайбур азаррикди гзаф хьанва. Ну, гьабурулайни мусибатдин кӀвалах, машинри янай, тӀурфанри катнай, къаварилай аватнай. Ибурни гьеч. И телевидениеди, газетрай, муькуьнрай къалурзавай кьван, дидеди вичин веледар дакӀардал 15 лагьай мертебайрай гадарунар. Ханвай чагъа аялар зирзибилрин корзинайриз вегьин, муркӀарик тун. Ихьтин мусибатар ибур мус акурди. Чан аламаз тухвана кучудун вичин кӀвалин кӀаник, юхце. Ихьтин мусибатар виликрай садрани ван жезвай тушир, ибур артух жезва. Вучиз лагьайтӀа мад гьа вири дуьньяда авай гьаларни чӀурубурухъ элкъвейлахъди, жуван къенепатани гьалар хъсан тахьунихъ галаз алакъалу хьайи чӀавуз, бес и аялар хуьникай бес веревирд хъийизвай тушни? Гьавиляй законар мягькемарун паталди, мукьвал-мукьвал рикӀел хкун патал гьахьтин югъ тешкилнавайди, гьахьтин тешкилатчиярни авайди, гьар са региондани чка, ване кьиляйни, государственный ване кьиляйни. Павел Астахов хьтин, президентдин патав тамам ихтиярар ганвай кас. Дуьньядал гьи аялрал тухузвай истисмар, маса гунар, кьиникьар, Гьабур тахьун патал, абурун вилик пад кьун патал. Чазни ина авайди гьукуматдин патав, президентдин патав ихтиярар ганва чи вах, чи руш, гуьзел кас, Интизар Мамутаева, уях, гьар са кардикай хабар авай, вичи еке педагогикадин кӀвалах тухванвайди. За аялар патал, жув муаллимни хьайилахъди, бес жув асул пешези муаллимвал я. Аялрикай гьавиляй сифтени-сифте аялрикай кхьин махсусдаказ. И гъвечӀи «Гъед» тӀвар алай ктабдилай башламишнавайди. И ктаб бахчаяр патал, аялрин бахчаяр патал гьазурнавайди. Урус классикадай, урус литературадай таржума авунва гзаф затӀар. Гьа и ктабда за таржума авунвай затӀар ава, адан Корней Чуковскийдин, Маяковскийдин, Самуил Маршакан, ихьтин затӀар ава аялар патал, Сильва Капутикянан ва са ксарин. Гьа затӀар жува таржума авурла, а чӀавуз за институтда кӀвалахзавай ина педагогикадин. За ада гуьгъуьналлаз жуван шей кхьена. ЧӀимчӀирдин мани. Инани. ЧӀимчӀир нуькӀ я ма? НуькӀ. Вот, аялар нуькӀвер я хьи. НуькӀвер я. Аялриз хас, хас. Ибурни хас, гьа, миси аялриз хас шиирар авайди инани. Аялри бадейрикай, бубайрикай, крарикай, тахарикай гьикӀ фикирзаватӀа, дуьньядикай. Им лугьун чна инал Рагъ буба лагьана кхьенвай гъвечӀи шиир я. Аялди лугьузвайди мани. Рагъ буба, чан Рагъ буба, нур це уьзе, агъ буба, кӀанзава чи аялриз вири хьана сагъ, буба. Рагъ буба, чан Рагъ буба, экуь я чи багъ, буба, патар яру шафранар, ажеб я юмшагъ, буба. Рагъ буба, чан Рагъ буба, жемир вуна чагъ, буба, ваз бес вегьез гьазур я гьамиша чи дагъ, буба. Ибур аялриз аквазвай тӀебиат я. Гьа сая ина авазва аялриз и чи сенятар къалурун патал гужлу ксар вужар ятӀа. Чекмек къазун хьана, устӀарди хъийизва. Акьван зурба кас гьа устӀар я хьи, чекмечи. Велосипедди чархуна ахъайна, яда а чархуна твазвай камера туькӀуьр хъувур итим лапни зурба кас я. Телевизор хкахьна, я а эквер хъувур кас вуч я? Гьахьтин ихтилатар ава ина, гьа сенятар кӀанарзавай, гьа кӀвалахрал машгъул хьун патал. За чиз, аялар патал литературадин асас метлебни гьам я. Инихъ за къенерални къацу къашара тӀебиат хуьнин месэлаяр ава аялрихъ галаз. ТӀебиат, тар, там хуьн патал. Ада гуьгъуьниз за кхьенва «Фу» тӀвар алай поэма. Ина и ктабда дяведин аялрин кьисметда гьа гьизатан чури рахазвай етимринни, гьакьван залан шартӀара гьатнавай аялри фу гьикӀ амукьайди я, гьабуруз яшайиш гьикӀ амукьайди я. Хсуси жуван кьисметдай гьикӀ, жуваз гьикӀ, дяведин аял хьуниз килигна, зи рикӀел аламай крарикай ина суьгьбетзава. Гьавиляй и ктаб школадани кӀелзава. Программада туна, тарсара кӀелзавайди. Гьа сая и къацу къашарин поэмани. Адалай гуьгъуьниз за кхьенва гена са шей аялар патал, им «ЦӀийи махар» ктабда ава, «Бубадин шинел» лагьана. Ихтилат квекай физва. За кӀвале зун хьиз маса са халурин, гьа дяведин вахтара акур аялри, тӀекв-тӀекв хьанвай шинел куьгьне хуьзва. Еке савкьват яз. А гилан аямдин аялдиз и шинел са затӀни тушир хьиз хьана гадарзава кӀвале. ТӀеквенар къалурзава. Ай хва, лугьузва за ахпа бубади, абур а тӀеквенар туш, абур кьегьалар я, игитар я. Гьар са тӀеквен акъатнавайди буба фронтда авайлахъди, и женгина, а женгина, атӀа женгина, та Миграгъа Берлиндиз физ кьван. Гьар са тӀеквен са вакъиа. Гьар са тӀеквен са вакъиа. Гьа вакъиайрикай суьгьбетзава за гьа и «Бубадин шинел» поэмада. Имни аялар патал насигьат я, гьам тарих чирна кӀанда, гьам диде-бубадиз гьуьрметна кӀанда, гьам жуван кӀвализ гьуьрметна кӀанда, гьам жуван ватан хвена кӀанда. Ихьтин месэлаяр авайди гьа ктабдани. Санлай къачурла ибур месэлаяр я аялар хуьнин. Аялар техвейла чаз, чна вуч хуьзвай, вуч патал ийизвай вири зегьметар. Анжах аялар патал. Гьуьрметлу шаир, атана акваз-такваз вахт куьтягь хьанва, эфирдин вахт. Чи передачада къе атана иштирак авунай куьн пара сагърай. Квехъ мягькем сагъламвал, сагъвал бедендин, чӀехи агалкьунар, амайдалайни чӀехи агалкьунар хьана кӀанзава чаз. Авазна квехъ, куь къелем авайдалайни хци хьурай. Куьн яшамиш хьуй чи халкьди, лезги халкьди, куь яратмишунрал, куь тӀварцӀел дамахзава, куьн пара сагърай мадни. Аллагь чухсагъул. Сагъ хьуй. Гьуьрметлу ватанэгьлияр, гьа иналди чна къенин чи РГВК-да кардик квай «Вахтар ва инсанар» тӀвар алай чи дидед чӀалал кьиле физвай нубатдин передача гана куьтягьзава. Ам чна Дагъустандинни Россиядин культурадин лайихлу работник, машгьур шаир, вири чи халкьдиз сейли инсан, шаир, писатель Мердали Жалилован 70 йисан юбилейдиз бахшна гьазурнавайди я. Куьн пара сагърай.